Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar teman-teman? Semoga dalam keadaan sehat, tak kurang suatu apa ya. Kali ini saya akan coba membongkar dan mengupgrade laptop Asus ya. Seperti ini laptopnya. Tipenya adalah G513Q ya. Jadi ini bawaan dari saat beli. SSD laptop ini hanya 512 ya, dan tanpa harddisk. Tentu terlalu kecil ya. Jadi kita coba upgrade dengan menambah 512 lagi ya. Jadi saya menggunakan SSD dari Lightning Max ya, seperti ini. Oke, langsung saja. Gimana cara membongkarnya? Ini kita gunakan obeng plus ya. Kita bongkar dari mana saja bisa. Ini saya mulai dari sisi sini. Nah, ini setelah semua bautnya terlepas ya, sekarang kita gunakan opener ya seperti ini. Ini bisa kartu apa aja. Nah, caranya eh, kita mulai dari yang ini ya, dari pojok mana saja sebenarnya bisa ya, terserah. Ini yang penting mudah di ini congkel. Nah, ini caranya tinggal kartunya kita tarik seperti ini. Nah, ini nggak kelihatan ya. Di sini. Nah, seperti ini kita tinggal tarik saja kartunya. Nah, ini semuanya ya. Memutar. Sampai semuanya lepas. Nah, ini tinggal sisi sini. Ya, nah ini sudah terlepas semua ya. Ini diangkat pelan-pelan ya, karena ini ada yang masih nyantol ininya. Nah, seperti ini. Ini bisa kita lepas, bisa juga kita biarkan ya. Ini karena ini cukup panjang, jadi biarkan saja. Ini tempat SSD-nya ya. Jadi SSD yang untuk laptop ini yang cocok itu tipe NVMe ya. Jadi perhatikan kalau mau beli tipe dari SSD itu ada 3 ya. Yang pertama tipe SATA 3 itu untuk pengganti yang model harddisk. Kemudian tipe yang kedua adalah SATA 3M2. Kemudian tipe yang ketiga adalah NVMe ya, seperti ini. Ini karena ini beda ini ya lubang-lubangnya. Jadi perhatikan kalau yang disupport oleh laptop itu tipe yang mana. Nah, kalau yang laptop ROG ini tipe yang NVMe ya. Ini tempatnya seperti ini. Ini sudah ada murnya ya. Jadi ini tinggal saya lepas saja. Nah, ini tinggal dimasukkan ya. Kemudian kita kencangkan dengan mur yang tadi.
Oke, jadi seperti ini saja ya cara mengupgrade-nya. Ini kita tinggal tutup kembali. Dan ini tinggal ditekan-tekan aja ya. Nah, sampai bunyi di semua sisi. Kemudian kita masukkan kembali mur-murnya. Jangan tertukar ya. Jadi kalau yang ini ada mur yang panjang dan mur yang pendek. Ini ada dua nih. Kita mulai dari tengah dulu ya. Kemudian ini yang panjang atau yang pendek ya, nah berarti sini yang panjang ya. Kemudian yang pendek di sini. Nah, demikian cara membongkar dan mengupgrade SSD-nya. Jadi sangat mudah. Silahkan bagi yang masih belum jelas, boleh berkomentar. Nanti akan saya tanggapi bila mana saya tahu, atau bila ada yang lain yang tahu juga silahkan untuk membantu saya. Terima kasih yang sudah menyaksikan.